Alhamdulillah, añárar ciyarmen sáfore Allah taala sóhi salamote rakí, arame rakíbolla, demakore unca unca báfibolla beggúne toufik ata formok, añára beggúne dua goijjum. Nomaz fori fori biyolla, koumor mofad mustokbol loi fori roiyé. Macállah, goto háliya ekkán gorí ekkán dase, Kemp 15 or mazé ekkán dhul bazanar gótona óiye hoiyar. Añí sai táikki eçé mobailor mazé, 15 minit no óiyo. Ehón keliyar, macállah. Alhamdulillah, beci nirafot kemp, beci nirafot asé. Har ehsani, har meherbani zoriya ibálla añára 24 gónta dua goijjum. Ar añárar 32 kempor ekkán komzuri. Edún mehénnot mujahada gorédde eçé añárar komzuri asé né nai de asé, añára zodi saité gile, ibá de asé añárar ekkán de asé oral goijjé de aijja 2 hafta lóti ódde hotá ekkán. Yar baade first de asé Camp 4 extension meeting or zaga loi baade añára nahal, añára bodnosib, añára bodkuwal, añára hóraf kuwal ola, añárar de asé tokdir hóraf. Añára nize baze hotán hoi no faillám de, mesal añár hotá, añárar Camp 13 or mazé de asé añára welcome goillám, añára Camp 13 or mazé de asé añára mumor meeting no, cónibaror meeting no gorí faijjum, añí hoiyóre de asé añár hástiye borái no fari, añárar de asé komzuri anisha. Ei hísafe 32 kempottún honó uggúa maincé de asé añárar kempot aiyó buli hoiyóre, ar 31 kempor maincé hoi no faillám de yián añára RCPR or hoddúror haz gorír no gorír, yiánor activity de asé sáderó dahá za. Ei hísafe añára beca beci hás gorí añí Camp 13 ottún de asé añí beci córmindegit. Añára ciyarmenor ekkán de asé alfasore añára rakí no faillám. Toi mahór añárattú zoruri, out kempor mazé de asé añárattún weekly, weekly, mace sairgúa sairgúa meeting gorón. Koumore añárattún giya de asé ki, etminan cánti rakón. Yar baade añárattún dignity citizen, life security, equal right, repatriation onai barbar hoi, añárar woton hoçé aziya 9 bosórot fori gel goi. Añárar dec geram hoçé, añára yó dec ola, añára yó están ola, añára yó pain saimmi ola, don doulot ola, nizor zindigi ola, girabac ola, górbari ola. Tar falor zindigi yián añára thári zargói de, zindigi yián falla. Añára hodún koum, Allah taala añárare buz, sóiyi buzán añárare bokcíc gorouk. Añára thári de, Bormá ókkole hoó, since yaga fa bóle. Áñtir kúñcor beng, áñtir kúñc ekká dhoóñr mikká, bengor só uggúa zodi eçe dhum maille, ekku dhume farái no faribó, bengor só gura gura les geáriya bengor gorol. Ítara hoó de añí ekkán doriya faiyí falla yián, en thári, añára thári de, háite loite faile, fuasá biyai faile, abar de asé giya zibonot no dekí de endilla tele tule fiyase tiyase, e mac tiya zodi endilla zodi thaime thaime abar ges tes loiyóre dhaki dhaki dile, thaim mek dile, zindigi yián falla hoiyóre añára razi ói giyói, nauzubillah min zalek. E duniyar kúlot honó buzóiya insane de asé refugee life loiyóre razi óiye de duniyait no táibo añára Rohingya baade. Bolke yiántun abar third country zairgói, onto Malaysia zai, Allahu Akbar. Malaysiar mazé keén keén cúndor cúndor miyala fuain ókkol doriyar mazé bacedde. Rohingyar maiyafuain ókkol sára world or mazé, sára world e de asé saiyóre surprise ói giyói, taajjub ói giyói. Jan di félair. Zikká fare zikká ze mori zargói, betailla betailla mori zargói. Nizor woton uzu honikkattú diyan nai, fikir nai, zikir nai. Mane ze ziyán laiggé yían loi lagi boi táikke aijja 8-9 bosór foijjonto. Hoçé gel goi dec geram, hoçé gel goi nizor woton, hoçé gel goi nizor baf dadar dinna koborostan, mosjid madrasa, Allahu Akbar. Añára inore hoóñtte Allah taala añárare sóiyi buz dibo. Mane mokadde Borma bazi giyói de thaimot añárattú hondilla zai ek guribálla hottór ekkán mouka, hén ekkán golden chance ken añára duniyaittún hári zargói. Honó hotábattáro nai, zikiró nai, fikiró nai. Uggúa Allar bonda kúcali gorí golar faní fuai félar. Ó Allah, añárare sóiyi buz hoóñtte dibi de tui, tui hoóñtte kobul gorí lobi de, Allattú de beggúne dua magir, sodka hairatu gorí sair, Allattú dua magi sair, sairi mikká gorí sair. Allaye añárar hobor hono Bangladecor hé murar haindar mazé ói zaiboi ni. Allattún beca beci dua magir, ó Húda, tui Arkanor zobinor mazé de asé moottan, Arkanor zobinor mazé de asé bodigan, dead bodigan de asé dofon kofon óibolla. Allattún tuáñra beca beci magir, Allah kobul goró no hoi di no fari. Ó bab bái ókkol, añárar komzurire, añárar anicare, añárar muwadare fúron gorí félai. Thaim to ar nai, Allar nobi Mokkattú Modina hijrot gorí 8-10 bosóror bútore de asé nizor Mokkare fotá gorí. Mane Abu Jahil, Abu Lahab fennar maincóttun de asé abar nobi aláihis salamore barái loito aái foijjil. Ze nobiye de asé Mokkattún, ó Húda, tui zodi añáre Mokkattú zaite ói no hoiti buli, añí no zaitam. Kafer ókkole añáre duñrai no dito buli añí no zaitam hoiyóre sukor fanir fúça felail de. E Mokkare de asé Allah taala 10 bosóror bútore fotá gorí de asé abar Allar nobire kafer mucrik ókkolottú neeli zaiyé baade Mokkare eri de abar barai loito afoijjil hoiyóre moloi sáb tará hoó gaza. Añára de asé translation kitab wagairar mazé fai. Ó Allah, héndilla ekkán nizor wotonor uore muhábbot añárattú engori din ba din homi zargói. Añára chairman sáb ófan third country-r uore kalla engori héndilla de asé saide aizargói. Añára buzí kul no farir. Toi maicca kin de asé 400 foijjonto drone Raciyattú loi dun mariyóre Mogore de asé soittor san gorí felaibo. Soittor san fotto fana gorí felaibo, Mog hoçé zaiboi, Mogore hoiyé de uá, Cosong hoóde de asé uggúa Mogottú uthi ziyé hoiyé, Yakkain sura, miyebi ma, thuwe ma moubu, phiya thaim abe thuwe me, en hoiyé uá. Phra thaim mazé Mog saitó za foribó, zendilla añárattún eçé Memorial Center asé, ya kemp 18-r mazé, Doloin saitó za fore, Thala saitó za fore, Zuñs saitó za fore, Musa saitó za fore, añárar Ruáingar itihas ókkol uá. Te endilla Yakkain hoóde unore bóle phiya thaim mazé saitó za foribó, endilla Assam foóñsibo ai. Bormar de asé ziba kakure de asé giya asé, mane ki, Themmodo kakure uzi cókottor fottún hoiyé uá. Yakkain hoóde une de asé Borma themmi dazu ókkolore 10,000 foijjonto themmi dazure appain fain gorí ere tapiya goijjé de, luma sain yasa goijjé de, sulai de asé medin cing goijjé de, un beggún Borma ókkole fai felaiyé uá. Toi en ekkán bafdadar dinna Mogore ninnán goríbolla añára ekkán honó daháttu bol no fai, honó daháttu zur no fai de thaimot Allah gaibottún de asé añárare musollot gorí diye, uggúa boro de asé Bangla, giya ki hoóde Bormar asúrare de asé añárare, añárar partner bana diye, añárar sáñti bana diye, baade yó kafer modot diye añárare, añára añí keba fi. En ekkán government modot fai baade yó de asé añárar Yakkain hoóde unore honó kessú bafibálla, cesta goríbálla, unore ninnán gorí felaibálla, añárattú honó cesta fikir nai. Allah sóiyi buzán añárare douk. Alhamdulillah, añára de asé hámaka de asé thaimor uore añárar chairman sáfor dawot loiyóre de asé, incállah, añárar Ruáingar ofis ziyán asé, hár Ruáinga beggúnor ofis doroza kúla.